A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yaac weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv aengx maaih qangx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac dorh mbuo juangc jienv hoqc Ziouv Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih Tin-Hungh za'gengh hnamv lungh ndiev mienh yaac bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic nzaaux nzengc yie mbuo baamh mienh nyei zuiz, bun yie mbuo duqv caux Ziouv jiu tong yaac caux Ziouv horpc hnyouv, benx Ziouv nyei naamh nyouz. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en bun taux yie mbuo oc. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo yaac porv mengh naaiv douc Ziouv Ging-Sou nyei waac oc. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx zoux gong yiem yie mbuo hnyouv bun gorngv nyei, muangx nyei lomh nzoih caux jienv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yiem hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv ndau wuov da'nyeic Bide. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux setv mueiz yiem da'yietv Bide da'5 zaang setv mueiz. Mbuo aengx borqv jienv taux da'nyeic naaiv buonv Bide. Da'nyeic naaiv buonv Bide se Bide ganh fiev daaih. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv naaiv longc jienv haic nyei naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Naaiv deix Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic, yaac bun mbuo ndau wuov bieqc hnyouv taux naaiv buonv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Bide fiev nyei da'nyeic zeiv fienx ninh fiev bun loz-hnoi sienx nyei mienh gauh longc jienv jiex ninh oix ngaengc duqv hingh zunh jaav leiz nyei fin-saeng njaaux nyei leiz, yaac laaix gan jaav leiz mienh zoux maiv benx nyei sic. Ninh gorngv mienh oix hingh jiex naaiv deix sic nor, oix zuqc za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, yaac hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc nyei zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz za'gengh longc jienv haic, dongh mbuo buatc jiex Yesu yaac haiz ninh njaaux jiex nyei wuov deix zien leiz. Naaiv se Bide fiev gorngv taux ninh zoux zingh ginx nyei jauv. Bide gauh nzauh jiex se Yesu laengz ninh aengx oix daaih nzunc, mv baac maaih deix mienh gorngv ninh maiv daaih aqv. Ninh maiv daaih aqv. Maaih mienh njaaux jaav leiz hnangv naaic gorngv. Bide mbuox mienh maiv zeiz, Yesu maiv daaih. Buatc Yesu maiv gaengh daaih se weic zuqc Tin-Hungh maiv oix haaix dauh zuqc haaix nor, zuqc mietc. Ninh oix zuov bun zuangx mienh maaih qangx duqv goiv hnyouv guangc zuiz, bun mienh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mv zeiz Tin-Hungh mv daaih. Naaiv se dongh Bide guaax hnyouv taux. Ninh fiev naaiv buonv da'nyeic Bide se weic bun mbuo hiuv taux zien leiz. yangh ngaengc jaav leiz nyei jauv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo lomh nzoih daaih mangc. Da'yietv norm hoc-dauh oix caux jienv mbuo lomh nzoih mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc Bide. Mbuo mangc nyei hoc-dauh se fiev nyei mienh se Simon Bide. Mbuo hiuv duqv gorngv Simon Bide ninh fiev. Bide naaiv joux waac benx Janx-Gikc waac, se heuc gorngv taux Kefaatv, zoux Yesu nyei nouh fai zoux Yesu nyei bou. Naaiv norm mbuox Yesu ganh liepc daaih bun ninh. Yesu ganh cuotv mbuox bun ninh. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem Yo^han Sou 1 zaang 42 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, An^ndaa^lu ziouc dorh Simon mingh taux Yesu wuov. Yesu mangc jienv Simon ziouc gorngv, Meih se Yo^han nyei dorn, Simon. Yangh naaiv jiex meih nyei mbuox oix zuqc heuc Kefaatv. Kefaatv faan daaih gorngv Bide. Bide nyei eix leiz se la'bieiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh cuotv mbuox bun Simon Bide fai Kefaatv, maaih eix leiz se gorngv taux la'bieiv, eix leiz wuonv, maiv mbungh mbienv, souv wuonv, naaiv se la'bieiv. Mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai? Bide laengz nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv Giduc, weic ninh gan Ziouv Yesu daaih lauh. Yesu naaic gaax ninh, ninh mbuo bieqc hnyouv Yesu se haaix dauh. Weic naaiv Yesu laengz gorngv Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu zoux Njoux Ziouv. Weic naaiv weic ninh nyiemc nyei waac, ninh laengz nyei waac, Yesu gorngv bangc ninh nyiemc nyei waac laengz Yesu se zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh, Yesu liepc Ziouv nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, mbuo buatc taux Kefaatv fai Bide se zoux gorn yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang. Ninh zoux bieiv yaac souv wuonv liepc jiu-baang yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Weic naaiv Tin-Hungh jaa-ndaangc tiuv fai longc ninh nyei maengc. Ninh fiev naaiv buonv da'nyeic Bide yaac fih hnangv nyei, weic oix bun sienx Yesu nyei mienh souv wuonv yiem zien leiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih njaaux jaav leiz, dongh mbuo heuc Gnostic nyei, hnamv taux cong-mengh nyei jauv, liuz zorqv Ziouv nyei zien leiz guangc mingh. Weic naaiv ninh cingx daaih oix bun sienx Yesu nyei mienh oix zuqc souv wuonv hnangv ninh nyei mbuox, souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Fiev nyei mienh Bide, Simon Bide, se zoux Yesu Giduc nyei bou. Ninh gorngv bou mv joux waac maaih eix leiz longx haic. Janx-Gikc waac heuc doulos, doulos fai nouh. Se gorngv mbuo mangc yiem Matv^taai Sou 23 zaang 11 yiemc, Yesu ganh gorngv mbuox sai-gorx, dongh gan ninh nyei mienh gorngv, Meih mbuo haaix dauh zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux meih mbuo nyei nouh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih mbuo haaix dauh zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux meih mbuo nyei nouh. Haaix dauh hnamv oix zoux hlo, haaix dauh oix zoux fin-saeng, haaix dauh hnamv oix zoux hlo nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh, oix zuqc zoux nouh fai zuqc zoux bou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, lungh ndiev mienh, mouz laanh mienh oix zoux hlo, oix zoux bieiv, mv baac maiv oix fu-sux ganh dauh, maiv oix zoux bou, maiv oix zoux nouh. Mv baac Yesu gorngv, Yesu yiem tin-dorngh njiec naaiv baamh gen weic zoux bou fai zoux nouh weic fu-sux mienh, maiv zeiz bun mienh fu-sux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo sienx Ziouv Giduc nyei mienh, Tin-Hungh bun mbuo hoqc hiuv fu-sux Tin-Hungh, hoqc hiuv duqv zoux Ziouv Yesu nyei bou, zoux Ziouv Yesu nyei nouh, hnangv Bide gorngv, Yie zoux Yesu Giduc nyei bou. Mienh muoz-doic aac, meih zoux haaix dauh nyei bou? Meih zoux meih ganh nyei bou fai meih zoux ndau wuov baamh gen lungh ndiev mienh nyei bou? Bide zoux Yesu Giduc nyei bou, maiv daan zoux Yesu Giduc nyei bou. Ging-Sou gorngv Bide yaac zoux Yesu nyei gong-zoh. Yiem da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie, Simon Bide, zoux Yesu Giduc nyei bou yaac zoux ninh nyei gong-zoh. Hnamv nyei mienh muoz, zoux ninh nyei gong-zoh. Tin-Hungh paaiv mingh zunh kuv fienx nyei mienh. Gong-zoh maaih eix leiz se dongh Tin-Hungh paaiv mingh zunh kuv fienx nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv 12 dauh gong-zoh, se weic bun ninh mbuo mingh zunh kuv fienx, mingh liepc jiu-baang, mingh dorh mienh sienx. Bide gorngv taux ninh zoux nyei gong caux ninh benx haaix nyungc mienh, weic bun hnangv nor zipv fienx nyei mienh hiuv duqv gorngv ninh fiev nyei waac za'gengh benx zien leiz. Ninh za'gengh duqv buatc yaac za'gengh fiev zien nyei jauv bun mienh hiuv duqv taux ninh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh maiv zeiz hnangv njaaux jaav leiz nyei mienh. Weic naaiv ninh nyei mouz deic se weic oix ngaengc taux jaav leiz nyei fin-saeng njaaux nyei jaav nyei jauv. Naaic yie se Gnostic njaaux nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih ninh biux mengh taux ninh nyei gorn-baengx ninh yiem haaix hnangv haaix daaih. Weic naaiv ninh fiev nyei waac, ninh zoux nyei gong se maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv fai ninh nyei banh zeic, mv baac ninh benx dongh Tin-Hungh ginv longc ninh, ninh zoux ndau wuov bou Tin-Hungh nyei gong-zoh. Ninh yaac zoux dongh la'bieiv fai dongh souv wuonv yiem zien leiz nyei wuov gong-zoh. Weic naaiv mbuo zipv ninh nyei fienx liuz, mbuo sienx duqv, mbuo kaux duqv weic zuqc naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mbuo doqc da'nyeic buonv Bide nyei sou, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei waac, maiv zeiz baamh mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo doqc Ging-Sou nyei waac, mbuo sienx gorngv naaiv se Tin-Hungh longc Bide fiev daaih nyei zien leiz weic bun taux mbuo. Da'nyeic norm hoc dauh mbuo oix mangc taux zipv nyei mienh fai zipv fienx nyei mienh. Yiem da'nyeic yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo jaa camv jienv faaux, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Yiem da'yietv yiemc setv mueiz, Yie fiev fienx bun kaux mbuo baengh fim nyei Tin-Hungh caux Njoux Ziouv Yesu Giduc duqv caux mbuo juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh, caux mbuo gong-zoh juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh. Mienh muoz-doic, meih caux yie, dongh sienx Yesu nyei mienh, mbuo caux gong-zoh mbuo dongh nyungc sienx nyei doz. Dongh nyungc sienx nyei doz se Ziouv Yesu Giduc. Dongh nyungc doz sienx, mbuo maiv zeiz sienx jaav nyei leiz. Weic naaiv Ging-Sou njaaux taux mbuo nyei sienx fim, gong-zoh zipv nyei sienx fim, gong-zoh zipv nyei zien leiz, Bide zipv mbuo nyei zien leiz yiem Giduc daaih, yiem Tin-Hungh daaih, dongh tengx ninh mbuo duqv njoux nyei zien leiz. Mbuo ih jaax hnoi mbuo sienx nyei yaac se dongh hnangv nor, dongh nyungc jaaix nyei, dongh nyungc doz, dongh nyungc sienx, caux gong-zoh fih hnangv nyei juangc sienx fim, juangc zien leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh faatv nzaanx yiem ziex norm deic-bung guoqv, fai mbuo Iu-Mienh nqa'haav duqv haiz kuv fienx, mv baac mbuo haiz nyei kuv fienx, mbuo zipv nyei kuv fienx se caux Bide mbuo juangc sienx fim, juangc zien leiz, juangc nyungc doz, juangc nyungc sienx fim, dongh tengx mbuo duqv njoux liuz kaux Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc nyei sienx fim. Ging-Sou gorngv, bun mbuo kaux baengh fim nyei Tin-Hungh caux Njoux Ziouv Yesu Giduc duqv caux mbuo juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh. Tin-Hungh nyei doz se jaaix haic nyei doz, weic njoux mbuo, tengx mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni dongh nyungc sienx, dongh nyungc zaangc, dongh nyungc kaux Tin-Hungh nyei fai? Ih jaax hnoi maaih jaav leiz camv nyei, njaaux nyei jaav leiz yiem buangv lungh ndiev. Maiv gunv yiem YouTube, Facebook fai yiem haaix ndau yaac baac, ninh haih maaih jaav leiz nyei buangv nzengc yiem ziex nyungc daaih. Weic naaiv mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo haih caeqv duqv cuotv, bun mbuo haih hiuv duqv, haih simv duqv cuotv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav. Mbuo zipv nyei doz benx jaaix haic nyei doz yiem gong-zoh daaih, zien sienx fim, fai yiem baamh mienh hnamv cuotv nyei gouv-laic. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tov Tin-Hungh tengx mbuo zipv Ziouv Yesu Giduc nyei zien leiz, zipv Ging-Sou nyei waac yiem Tin-Hungh daaih. Setv mueiz gorngv taux ceix fuqv nyei waac. Bide fiev naaiv buonv da'nyeic, Bide, Tin-Hungh oix bun ninh douc zien leiz, bun ninh ngaengc jaav ndo wuov leiz. Ninh tov Tin-Hungh ceix en, tov Tin-Hungh ceix en, yaac tov Tin-Hungh ceix baengh orn. Naaiv deix i nyungc longc jienv haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Ninh gorngv, Yie tov Tin-Hungh ceix en, ceix baengh orn bun meih mbuo jaa camv jienv faaux, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv Ziouv Yesu nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, tov Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv bun zipv fienx nyei mienh. Naaiv se mouz deic, naaiv se dongh Bide guaax hnyouv yaac oix bun zipv fienx nyei mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei en, yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux baengh orn nyei jauv. Tin-Hungh nyei baengh orn se maiv zeiz lungh ndiev baamh mienh bun nyei baengh orn fai njien-youh. Baengh orn caux njien-youh maiv fih hnangv. Baengh orn naaiv joux waac yiem Hipv^lu waac heuc shalom, se eix leiz gorngv taux Tin-Hungh nyei baengh orn mbeux yiem hnyouv cuotv daaih. Maiv zeiz yiem dongh mbuo duqv zipv haaix nyungc ga'naaiv fai mbuo maaih haaix nyungc ga'naaiv siang. Naaic se benx njien-youh dangh baav hnangv. Hnangv meih duqv siang-cie meih haiz njien-youh a'hneiv haic zeiz nyei aqv. Fai meih duqv siang điện thoại fai มือถือ, meih haiz a'hneiv njien-youh haic. Duqv siang-biauv haiz a'hneiv njien-youh haic. Duqv siang-lui-houx hnangv nor a'hneiv njien-youh haic. Mv baac se gorngv naaic deix ga'naaiv jiez gorn loz fai waaic mingh, meih njien-youh nyei jauv dingh mi'aqv, a'hneiv nyei jauv dingh mi'aqv, weic zuqc naaic deix ga'naaiv dongh meih duqv daaih siang nyei ziangh hoc ninh waaic mingh fai dingx laaih mingh. Naaic se njien-youh fai baengh orn nyei jauv. Naaic se njien-youh, maiv zeiz baengh orn. Mv baac baengh orn nyei eix leiz gauh ndo naaic. Baengh orn nyei eix leiz se yiem Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih. Baengh orn nyei eix leiz se dongh meih zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv. Singx Lingh nyei gong zoux bun meih maaih baengh orn yiem meih nyei lingh wuonh mbeux cuotv daaih. Maiv gunv meih maiv duqv siang-cie, meih yaac maaih baengh orn nyei. Maiv gunv meih maiv duqv haaix nor siang-biauv, maiv duqv siang มือถือ, mv baac meih maaih baengh orn, weic zuqc yiem Singx Lingh daaih. Maiv gunv meih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, meih zuqc ging-borqc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh mborqv fai jomc kouv ga'naanh, meih yaac maaih baengh orn, weic zuqc yiem Singx Lingh daaih. Maiv gunv meih buangh sic, zuqc mienh ging-borqc weic zuqc meih sienx Tin-Hungh nyei jauv, meih yaac maaih haaix nor baengh orn, weic zuqc naaic yiem Singx Lingh daaih. Weic naaiv jiex daaih mbuo duqv hoqc taux da'yietv Bide. Weic naaiv Bide cingx daaih fiev da'yietv Bide, da'nyeic Bide bun taux sienx Yesu nyei mienh dongh haaix nor zuqc ging-borqc, ninh mbuo yaac haih maaih baengh orn, weic zuqc ninh mbuo zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, ninh mbuo kouv ga'naanh mv baac ninh mbuo maaih baengh orn, weic zuqc zien baengh orn se yiem Singx Lingh daaih. Maiv zeiz yiem siang-ga'naaiv, siang-lui-houx, siang-cie, siang-biauv, duqv nyaanh camv fai duqv maaih mienh ceng mbuo, duqv maaih mienh a'hneiv fai duqv maaiz haaix nyungc siang, duqv maaih haaix nyungc camv faaux. Maiv zeiz yiem naaic deix jauv, maiv zeiz yiem naaic deix ga'naaiv daaih. Mv baac baengh orn se yiem Singx Lingh daaih, dongh meih hiuv dingc ih hnoi Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, ih hnoi Tin-Hungh caux meih dongh yiem, ih hnoi Tin-Hungh goux jienv meih, ih hnoi Tin-Hungh bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, ih hnoi meih daic, meih jiex seix, meih duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh. Naaiv se zien baengh orn dongh yiem Singx Lingh daaih nyei baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih yiem naaiv baamh gen, meih oix lorz njien-youh a'hneiv nyei jauv, fai meih oix lorz zien baengh orn? Zien baengh orn se yietc liuz yiem Tin-Hungh daaih. Maiv gunv mbuo maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc, Tin-Hungh nyei baengh orn yaac caux mbuo yiem, yaac bun mbuo maaih baengh orn. Njien-youh nyei jauv se dangh baav hnangv, se yiem baamh gen daaih nyei njien-youh, maiv lauh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac, Bide jiez gorn longc fai fiev da'nyeic Bide, se weic oix bun taux mbuo ih jaax hnoi nyei mienh duqv ngaengc jienv jaav leiz nyei fin-saeng njaaux nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, maaih haaix nyungc dongh mbuo buatc yiem ih jaax hnoi benx jaav leiz? Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo oix zuqc ngaengc njaaux jaav leiz nyei jauv, oix zuqc souv wuonv yiem zien leiz. Bide duqv zoux zorng-zengx, duqv zoux zingh ginx, gorngv ninh se benx Yesu Giduc nyei bou, benx gong-zoh. Ninh se la'bieiv souv wuonv yiem Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mouz laanh mienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun mbuo hnangv Bide nor, souv wuonv, maiv mbungh mbienv yiem zien leiz, zoux Yesu nyei bou, fu-sux Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz, yiem Tin-Hungh nyei baengh orn, yiem Singx Lingh nyei baengh orn daaih korv-lienh dorh mbuo hnoi jiex hnoi nyei ziangh maengc. Mbuo maiv zeiz kaux bangc baamh gen nyei haaix nyungc ga'naaiv weic yungz maengc fai bun mbuo maaih baengh orn. Mv baac zien baengh orn se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx dauh dauh mienh muoz-doic za'gengh duqv zipv Ziouv nyei zien baengh orn yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, maiv gunv mbuo zuqc siouc kouv ga'naanh, jomc kouv ga'naanh fai butv baengc buangh haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc borngz kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mv baac tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo haih jiex duqv mingh, bun mbuo haih borngz duqv hingh mbuo zuqc zoux nyei gong fai mbuo zuqc buangh nyei sic, bun Ziouv nyei baengh orn yiem Singx Lingh daaih, bun taux dauh dauh mienh muoz-doic yiem ih hnoi duqv muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz oc. Mienh muoz-doic aac, oix longc naaiv norm ziangh hoc nziepc zingx hnyouv bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie oix longc diqv dien ziangh hoc caux mbuo mienh muoz-doic daux gaux. Maaih haaix dauh kuonx hnyouv kouv, buangh zuqc sic, buangh zuqc ging-borqc fai buangh zuqc tuix bouc fai, ih hnoi tov koi hnyouv daaih bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong orn meih nyei hnyouv, ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac hnangv Bide ceix fuqv zipv fienx nyei mienh gorngv, tov Tin-Hungh ceix en, ceix baengh orn bun meih mbuo jaa camv jienv faaux. Yie yaac fih hnangv nyei oix bangc naaiv yiemc Ging-Sou daux gaux weic mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, meih se benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Meih se hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh nyei Ziouv. Cuotv liuz meih yie mbuo maiv lamh kaux. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih njoux yie mbuo. Ih hnoi lengc jeiv nyei, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv, liouc meih nyei baengh orn bun taux dauh dauh mienh muoz. Maiv gunv ninh zuqc ging-borqc fai siouc kouv, buangh zuqc baengc, buangh zuqc kuonx hnyouv, nzauh, jomc kouv ga'naanh, maiv lamh kaux, zuqc mienv hoic, zuqc Saadaan hoic, fai fu'jueiv maiv muangx waac, norm hoz, fai ganh nyei nza'hmien buonc leih go Tin-Hungh, tuix bouc. O Ziouv aac, naaiv deix yietc zungv baamh mienh nyei maengc, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv nyei baengh orn, korv-lienh dorh dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun yie mbuo zuotc Bide nyei nyungc, bun yie mbuo souv wuonv hnangv la'bieiv, maiv mbungh mbienv, a'hneiv juangc jienv zoux Ziouv Yesu nyei bou, fu-sux meih, gan longx meih, taux Ziouv Yesu aengx daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov ceix fuqv yaac caux mienh muoz-doic dauh dauh dongh yiem, bun ninh mbuo duqv hingh jiex ninh mbuo borngz nyei, ninh mbuo maaih la'nyauv nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh meih, bun ninh mbuo maaih qaqv yiem Singx Lingh daaih oc. Yie lengc jeiv daux gaux tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv dongh jorm hnyouv a'hneiv muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx liuz ei jienv zoux nyei mienh muoz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn, shalom. sienx liuz nyei, Tin-Hungh bun mbuo duqv hiuv. Yietc diuh jauv haih tengx lungh ndiev maanc mienh, hepc haic nyei jauv baamh mienh za'gengh maiv ei. Weic zuqc mbuo maaih baamh gen nyei orqv gunv njien-youh. Zoux ziouc nyei naamh nyouz maiv zeiz hungh hec, zuqc yuonh eix zoux puix Ging-Sou nyei leiz. Maaih ziepc zuoqv hnyouv Ziouv nyei njang-laangc cingx hinc cuotv taux wuov hnoi, cing-nzengc nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Zoux ziouc nyei naamh nyouz maiv zeiz hungh hec, zuqc yuonh eix zoux puix Ging-Sou nyei leiz. Maaih ziepc zuoqv hnyouv Ziouv nyei njang-laangc cingx hinc cuotv taux wuov hnoi, cing-nzengc nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号27，编码50000。